Tini oro je preparation committee hinwi khaikha. Hai phano chwng oro election to jotono khlaikha. Ang sle onek okra okra borok tongo. Election ni somonde kaham khe sio. Bahai khe election khaina nang. Ang tini a kokno sana thangliya. Chini MLA phaimani pore, tabukno chini MLA phaisok phaikha. Tai chini daruku, chini party jara khlainai siklarokno nuhun sakha. Sumon, chwng 2 bosor je kok rimani ang election phuru, motamuti je lama hamyarok motamuti khaidai kha chini oro development. Kintu jara chini sikla tongnairok, bwrwi hindi, chwla hindi, bongni kormo songsthanni bebosta bo ma khlainai. Borok je banchi thanani bagwi, bongno bebosta bahai khe khlainani, bahai khe borok income source khainani, onek borok chwng bai party himo, kintu nogo thangwi mairung kaisa pai talangnai rang kwrwi wng thango. Hwnkhe oboni bagwi bo chwng ma uansuknai. Karon election to tongkho 2028 o se ani MLA ni. ADC to phainai, election thanai phainai. Kintu bongni bagwi sudu party o flag twiwi simi nokhor kai wngla. Tini abonino chwng tini oro malainani kaisa panda hinwi khlaikha. Hwnkhe chwng prothom bike rally tongmani ya. Chwng ulo sakha, jehetu siklarokni bagwi uansuknai. Siklarok bike rally hoite jotto kichu khlaio. Jotto election o bulaina, toklaina hinwi protirod rok khainani wngkha khe borokno nokhoro election o bongno use khaijago, kintu bong bagwi uansuknai kebo kwrwi. Khe chwng oboni bagwi tini uansuk laikha, o siklarokni kormo songsthan bahai khe khaima. Khe chwng abono uansuk laikha, single single khe khai rinani pokhe chini pokhe sombob ya. Chwng bongno kaisa group khaima rinai, kormo songsthan khainani thaka khakai. Bahai khe group wngnai, kaisa bisini under o tin char group tongnai. Ekta group o tongnai 20 jona ba 25 jona, amtwi khe chwng group kaisa khainani, a kormo songsthan khainani, bong bagwi tam khai man, bongno bahai khe project khai man, bongno tamo business khai ri man, aboni bagwi tinini pore siklarok achuk lai di, nokni kaisa 25 jon ba 30 jon, 20 jon khaiwi norok kaisa group khai di, group bumung khai di. Aboni bagwi kagoj potro bahai khe khainani hingkha khe, chini a kagoj potro khai tini joto ni expert team tongo, chini Jiku sikla leaders no bobo, bo khub aboni bagwi sio, je chwng norok borok bai laikhu. Tai chwng oro hinmano bwrwi rok, bwrwi rokni bagwi bo chini MLA sir sai rikha already, bwrwi rok bo kaisa program khai di. Sudu bwrwi, bwrwi rok tongnai chwla rok khe chubanai, obo hai program wngkha khe. Je chwng agi bo waisa ghosna khai kwlangma tongo, bwrwi rokno bahai khe technology bai ri taknani hinwi. Chini MLA sir 1 bosor swkangno chithi rikha, ar pore 6 mas swkango bo teisa rikha, dui tin bar chithi rimani pore bo MLA fund bai bongni je machine painani a system o kwlaiya. Kwlaiyani bagwi a machine chwng SDM ni hoite rohorno chithi phirogwi phaikha, paimaliya hinwi. Hai phano chwng uansukha bong bagwi chwng alada khe fund arrange khaiwi o machine no paiwi oro thepai rinani hinwi. Bongno kaisa khai swrwngkha khe bong hoite amtwi khe group khaiwi. Abo ghonta, 1 ghonta ono a machine jara chini oro trainer wngwi jara swrwng khainai chini Tomila, Sutopa songno swngkhaino saimano, ghonta ono tinta chaita rignai tak mano. Salsa ono, salsa salnwi ono 100ta rok ri tak mano. Khe chwng jodi 100ta ri tak mano wngkha khe abo chini bagwi belai kaham wngnai. Sudu obo simi ya, chini senior citizen, jara okra chakra rok bai, chini MLA sir saka, jotto okra chakra jara 60 years ni pore jara wng thanai rok, norok bo onek ang bai nokni kok saimaya wngo, wngkoya wngo, aboni bagwi norok onek bar sajak kha. Norok kaisa pal khai achuk laiwi, norok ano kaisa date khai di, senior citizen bai ang salsa mai cha laiwi, o jaga o kok khai laiwi salaiya nai hinwi. Ang asa khaio, chini senior citizen rok bo tini oro baksa tong laio, borok bo kaisa program, program porichalona bo senior citizen rok no khlai dai hinwi. Chwng omtwi khaiwi, sudu obo simi ya, chini MLA sir sao, chini Hindustani bai bun rok jara tongnai, chini oro voter tongnai, chwng bongno sudu vote simi use khaikhe wnglak hinwi. Chwng borokno twiwi kaisa, bwtwi khaino kaisa panda o khaiwi, chwng jara Tiprasa hinjaknai rok chini Hindustani bai bun rokno chuba laiwi kaisa bongni bagwi bo kaisa seminar mai twi chalai kok salainani hinwi chini MLA sir ni uansukjak tongo. Tai oro tebo babo balok kha ba time khailaimani onek mai bo khoi khna, hai phano chwng oro mai ni bebosta tongo. Tai chini je chief guest hini manjak phainai Narai Motom hinwi chini Rajeshwar sir bai chini MLA sir tebo kaham kaham nungno kok sawano. Ang bisi kok saliya, bwswk kok sawino. Tai jotto Tiprasa rokno hambai janogwi chini Tripura Mothano ADC o election o jiti hainai. Chwng je age kuno kwrwi o se 18 ta jiti haikha. Tabuk chini MDC, EM, CM tongo, tai MLA 13 jona tongo. Chwng takalai khai tebo bisi talangwino sorkaro khaiwi chwng kaham tebo khaiwi rajano tebo khaiwi chwng khaimanani hinwi o kok sawino ani kisa kok samani oro.